Woɖe nɔvisi habɔbɔ Frankfurt ɖe go eye le ewɔna yome míeƒo nu kple ame ŋkuta eve aɖewo eye ame gbãtɔ míeƒo nu kple nye aƒetɔ Tɔkɔnu eye enya yi ke le esi na mí enye yi. Frankfurt Ewe Union hafi ganye Eʋedukɔ ƒe president. Ka ŋkawoe nye Míaƒe dɔdeasi dɔdeasi veviawo ke le Eʋedukɔ si? Edɔdeasiwo le mía ŋutia ye nye be gbã mía a portray míaƒe culture ana mía viwo míedzi ɖe du ya mea wona srɔ̃ míaƒe dekɔnu vi aɖe. Ne míewu fiam o ke nye edɔ nyui aɖeke wɔm o because egbea enye míawo míatɔ, etsɔ la enye míaƒe viwo tɔ. Ale be edze be míahe wo ɖe míaƒe edukɔ alo edekɔnu sesĩe ale be ne míegali la woana wo continue míaƒe dukɔ ƒe dɔ nye taɖodzinu na mí. Ke enya tɔxɛ ke le asiwò na eʋewo le xexea me godoo. Míawɔ ɖeka, ɖekawɔwɔ ye me ŋusẽ le. Ale be mehiã ne ʋewo katã le xexea mea míawɔ ɖeka ne míate ŋu ahe míaƒe edu eʋenyigba ɖo. Ye eʋenyigba, ne meƒo nu tso eʋenyigba dzia, menye Ghana ɖeka o. Ghana, Togo, Benin, Nigeria, eʋewo katã le afi ma dona ʋegbe ko la, míawɔ ɖeka ne míate ŋu ayi ɖe ŋgɔgbe because le fi ke míele fifia, ne míeƒo ƒu míete naneke wɔm o. Ye le yevugbe mea, unity is strength. Divided we fall. Yeah. Akpe. Enye woyɔna be Wisdom Kwame Agbayiza. Enye nye Stuttgart Union, Ewe Union tɔwo be agbalẽdziga eyi ke wogblɔna be secretary. Stuttgart Union, míɖo ha ya fia eƒe eve koe ya. Ale be míaƒe taɖodzinue nye bena mía ʋegbetɔ yiwo ke ne le Stuttgart-a, míakpe ɖe mía nɔnɔewo ŋuti, míawɔ ɖeka, míalé nɔvisi. Ema yomea, míwɔna takpekpe zi ɖeka le dziŋu me. Ale be míaƒe takpekpea, míwɔna dzodzro me yi ke be nu kae míate ŋu awɔ akpe ɖe mía nɔnɔewo ŋuti eyi ke kpekpe ɖe mía nɔnɔewo ŋuti vɔa, nu kae míagate ŋu awɔ akpe ɖe ame yiwo ke ne le aƒe eyi ke hiahiã kple tɔwo le wo ŋuti. Aƒe ne meva aƒea mía ŋegbetɔwoa mítso Volta region. Ta Volta region enuwo hiahiãwo li sugbɔ. Amewo li sukufe hã womekpɔe woaxe o. Amewo dze dɔ yi ke womate ŋu awɔ nui o. Kɔŋdziwo le míaƒe Volta region yi ke abatsi mele wo si o. Ta míaƒe taɖodzinue nye be ne míli ke numawoa mía adze agbagba akpɔ be míawo míaƒe kpekpeɖeŋu ate ŋu ayi ɖe míaƒe eŋe dukɔ me le Ghana yi ke ne nye Volta region. Eye ma ma mada nya ɖe edzi kpuie hafi míaga ayi nya dzi. Ee míaʋa wɔ mímetso Volta region o, míetso afi kple afi vɔ míeva ɖi zi ɖe Volta region eye akpa gbãtɔ ga hã wogale Togo vɔ ewɔe be Volta eƒe union akpa gãtɔ le afi ya mía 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 míaƒe ŋku le Ghana Volta region dzi ame ɖe fu vɔ emegbea míagate ŋu awɔ nanewo le Togo kple Benin hã elabe le enu ya habɔbɔa mea Benintɔwo kple Togotɔwo kple Ghanatɔwo katã le eme. Ok ke kpekpeɖeŋu kae miehiã na fia? Ya hafi maɖo wò nya ŋuti na wòa, mikɔe kem be nyemeyɔ Togo kple Benin be kpekpeɖeŋu o. Nu yi ta hafi megblɔe nenema ɖo nye be míɖo ha mía Ghana ƒe ʋegbetɔwoe do ŋgɔ eha ɖom ye gba be míaƒe gba be inauguration wɔm míelea, mía Ghana ƒe ʋegbetɔ. Gakea míe mɔ kpɔm be ne Togotɔwo va Benintɔwo va eʋɔ le ʋuʋu be woage ɖe mía me ta mikɔ akpa ma kɔ kem and susu yi ta hafi nyemekɔ wo de mɔa ye ma. Mía míedo nu ɖa xexea katã me. Mía ŋegbetɔ míde ŋgɔ. Míle teƒeteƒewo gakea megbe ko mítsina. Ta me me ame yiwo katã me e aŋali dom na xexeame katã ame yiwo katã nenye ŋegbetɔ le xexeame katã ne wose nye nya gblɔm melea e kpekpeɖeŋu tsia kpekpeɖeŋu yi ke woate ŋu awɔ. E megblɔe do ŋgɔ be míbe kɔdziwo li batsi meli o amewo namlɔ amewo yi kɔdzi woamlɔ anyigba. Nenye e kpekpeɖeŋu ɖe sia ɖe ega gome ne ame aɖe be yeaƒle batsi na mí míakɔ akɔ yi aƒe akpe nɛ. Ega gome o ne míakɔ akpe ɖe e nɔvinɔviwo ke wo e míakafla susu le agbe na wo gakea ega ta womate yi suku o. Nanewo nenema ne wose mía ŋkɔ mído aŋali ma woa, ne wokpe ɖe mía ŋuti. Ame ɖewo dze dɔ egbea abe wobe operation alo nane yi ke be woawɔ operation ne alo ɖeviwo yi ke woayi kɔdzi dzilawo ega mele wo si o. Ne míse nya ma be ɖe mído aŋalia, ne wose mía ŋkɔa ne wo Nyo aƒe na mi. Ne wo nyo aƒe na mi. Yo akpe. Wò ŋkɔ? Ya, um, ŋkɔnye nye Humphrey Amoako Atta. Mele München le German dukɔ me. Um, nye nye eƒe Union München nunɔla. Yo, ke um, project kawoe le mia si enui aɖaŋuɖoɖo alo dɔ Well, asi kawoe ke mi ɖo eƒe union la, ɖe mi wɔe be míadze agbagba. Vevietɔa, míawo ʋeawoa, le mía dea, wobe nuwo le yiyi le Afrika gake míawoa míva kpɔ be ɖe nuwo mele yiyi na mía abe alea wole egblɔ nɛ o. Ta míaƒe susu nye be míakpe ɖe um, handicaps kpli uh, nuwo ŋu. Vevietɔa, nye ƒe nu ke mi ta kura mewɔ nu ya nye be uh, eye si ke medze gɔme nye be míakɔ uh, tsitsi tsitsi nuxexlẽ tsitsi kɔ na ŋku uh, gbagbatɔwo alo nu ke mi ta nɔ because menya nye ƒe classmate ɖe tso nye ƒe ɖevi me mía ƒete nɔ class 2 mi nɔ class 1 class 2 gake be eƒe uh, etɔ alo I don't still remember o eƒe ŋku gba ta this guy had to go out from the school ale be wòava nɔ atili nɛ so I've started a project be every year I will send at least 350 lens glasses to any benevolent like you know, Amewo ke hiã nɛ. Yeah, doctors that they would give it to the people. And this we have started it this year. So in December, by all means, the first one will be coming out. Eke míate ase nya ma gɔme. Okay, le Edɔ yiwo katã ne gɔme ne dze va yi. Okay, fifia abe ale mi le gblɔm ma, ke mi ɖo eƒe union alo nu ke mi ta me ɖo eƒe union enye be míakpe ɖe amewo ŋu le akpa ɖe sia ɖe dzi gake gɔmedzedzea enye be gbãtɔa fifia nu ke mi le tome na mi ale be December míakɔ ava kpe ɖe amewo enye tsitsi ke míekɔ xlẽna nu alo aɖɔ Nukpɔkpɔ ɖo. Nukpɔkpɔ ɖo. Ta this year la míate ŋu akɔ abe alafa ene kɔ yi akɔ na amewo femaxemaxetɔe. Ke miehiã na kpekpeɖeŋua? Fifia ya míaƒe ŋusẽ me ya Mawu ta mehiã kpekpeɖeŋu ɖeke le mía tɔwo gbɔ o. Ke boŋ aƒe ko míhiã kpekpeɖeŋu be ɖe ame kemiwo míakɔ vɛ na woa, woakpɔ gbɔ be ame kemiwoe nye ame kemiwo hiãa míakɔ na wo elabe mele ga ɖeke xɔ le ame ɖeke si o. Eya ta míkɔ le ameawo hã na efe maxemaxetɔe. Ta ame kemiwo hiãa ya nye ma. Menye be agatɔ ɖe agava kɔ axɔe ɖe agava zu etɔ. Ta ne ame ɖe kpɔ be nu ma míkɔ vɛ ame ɖe le ezã le mɔ ɖe dzia, ate ŋu ana mía hã míanye. Ke nya tɔxɛ ke le asiwò na eŋeawo le xexea me godoo. Eŋeawo mina mífɔ míaƒe nuwo nuwɔnawo ɖe. Ɛɛ ena amewo fɔ mía gɔme gake is a great history. Mía ŋutɔa míenye ame hist abe nye ŋutɔ le afi ya ele nu ƒoa ɛɛ mia ŋutɔ miate ŋu ase be accent le nye ƒe gbe me. Míedoa míaƒe gbe o. Emekana ɖa ɖe míaƒe dzi o. Mina mítrɔ gbewo ale be ɖe amewo hã because amewo nya mí wovɔ̃na na mí veve ŋutɔ because mídona anukware. Ekpɔa anukware ke mí mídona ta ya na amewo vɔ̃na na mí. Ne míesi gbe o ɖe, ane mía kura megale o. Ah eƒeawo ɖe míaƒe nukware ke mí mídona hã ɖe mina míkpɔ viɖe le eme. Si fia be ne eŋeawo le nane wɔ ɖe, ɖe ɖokuiwò. Miƒo nu, miƒo miaƒe gbe, mido miaƒe gbe na mia tɔwo. Ya nyea eya nye nu gbãtɔ. Eye ne vevi le nane wɔa, evevi do ɖe edzi ne nakpe ɖe eŋu. Eya koe nye nye ƒe didi gbãtɔ na mi. Ame aɖe ŋlɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgo, yi ʋɔgo ma yi. Gbazala ame aɖe ŋlɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgo, yi ʋɔgo ma yia. Gbazala ame aɖe ŋlɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgo, ga ne ʋɔgo ma yi. Ŋlɔ kɔ ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgo. Gbazala ame aɖe ŋlɔ ga ɖe le sɔ dzi ne ʋɔgo, yi ʋɔgo ma yia.